ase. Aji laga festival. Cultural khan ahi ase etia. Etu participate khan ase. Bishi manu jama hoi kena ase. Konyak Aoleng toh. Aunty khan ase. Hamokchi, Hamokchi, nomano paikai, anio line miang kai. Hamokchi, nomano paikai. Hata awang mo hata nahalan noma achenga satai de gate song de. Gate osor de olop chai la bhal hobo. Etu ase. Etia arrangement loi ase etu khan. Etia time pongji ase. Okay, moilan ang tan gai sa guest of honor paila ki bang monang. Tokoi ma ye kan ma son mo bulan maman kong gum yong gai. Etu ase. Etia chief guest ahibole ase. Chief guest aha dikhi ase etia. Chief guest ahi jaise. We support ENPO president. President ahi jaise, ENPO president. Lucky ekta beya tu pani gira nimite. Etu khan bi rukhi ase. Monglo, monglo, kengkoi. Ani hatau participant lan ngo unroi chim iman da pala kinga chai dam na. Hatau iman munya nya na ngola, tokoi ma participant na yema bola, noman achinga sai na meng sot kai. Respected chairperson of today, most respected our chief guest, ENPO President, most respected our KU President and his team, on the best of Happy Aoleang. And also, my name is Mr. Luwang, Chipang of Longdang Village. Thank you so much for inviting me for such occasion. We all let us thanks to our Lord Savior Jesus Christ for giving us the wonderful chance, wonderful such opportunity to each and every one of us. Ladies and gentlemen, Konyak, Sound olop dina. Teman jingne she, Kahwangpa te, wangwanyu te, yilopu, moihemanpu. Hüyange üyin jelo shangshao-a, shemene be ese yulak jingne she, lokalaipu, hatüo tai eplak jingne she tao yong ngohnang. Tüokhei, ngao ma ye ngohpe. Taowe tai eplak jingne she, Youngwanpa Kahwang te. Hüyange, wangwanyu te, tao ingwan kini. Oh! Wangwanyu. Youngwanpa Kahwang. Tenyih me tange, Konyak jatnyu te moiman pha. Tenyih me tange, Konyak jatnyu me lima mangpongpu, takpu shangpu, ütang nyishupu, hangke nyoi she shang hatu taipu aope-o peine tatam. Tenyihpu aoyang me tange, Konyak te tai hei panpu shepenem phe, wanghei ngoipu wangpeng ne mene tampha, ok kai shangpu wangpeng ne mene tampha. Hüyange, Konyak jatnyu me, mi jat mi li kie, ok kai shangpu lungwang na mei, na alangpu jutai wanpan pheipu, lite ümei, woipa ümei, ngaine tampha. Hüyange, mi jat phei, ta ngao taipu yong me, okpu ngelak jingne she, Youngwanpa Kahwang, nange wisdom and knowledge, the integrity powerful, Konyak jatnyu jingne she, yakei. Konyak jatnyu, pu soi. Konyak jatnyu, pu soi. Konyak jatnyu, pu soi. Thank you so much. May God bless you, my Konyak. Chip ang. Dia log drum maribole ase. Etu Monyaong Union ase.